E a funda ODEA dia 18 di januari di 1989, pues 27 aña pasa. Prome cu esey enfermeronan di Aruba tabata bou di un paraplu di Organisacion di Enfermeronan di Antias Hulandes. Ora cu Aruba a drenta Status Aparte na 1986, enfermeronan a cay den un bashi y a dura algun aña pa nan por a uni atrobe den ODEA, cu a nifica Organisacion di Enfermeronan di Aruba. Meta di ODEA ta pa a concientisa y medita over di e status di enfermeronan Arubano. Tambe nan tin como meta pa sali na vanguardia di derecho di e pashent. ODEA ta keda un organo cu ta vigila e proceso aki na Aruba y lo keda haci uso di consehonan cu ta ricibi tanto di The Caribbean Nurses Organization, di International Council of Nurses y tambe di e Organisacion di Enfermeronan di Hulanda. Pues ODEA t'ey pa wak, scucha y fula e pols di e pashent y actua. E aña aki nan tin Nurses Foster Change, anto nan a kies Improving Health System Resilience. Anto na e palabra resilience nos ta para hopi, so nos tur ta para pa calidad, nos ta drecha e calidad, pero ta importante pa para na e palabra resilience. Awo e resilience kier mene capacidad di ser humano, e flexibilidad cu e tin psicologicamente pa por adapta den cualkier situacion, principalmente esun di calamidad. Anto esey un enfermero ta reconoci cu ta worde desaroya pa tin e habilidad di adapta na cualkier calamidad, actua, focus, pa handle. Anto ora cu handle tambe semper evalua con e cuido of e calamidad ta bay, traha plannan pa futuro. Anto e nurse tin e capacidad pa haci esey, so se handle cu bida di hende, anto bo nunca sa kico tin bo dilanti, curason para, bo sa ki pa haci, so bo ta pone curason y traha bek. Y bo mester sa tambe diferencia ki ora bo no por haci nada, cu ta para mes el a para, it's the end of life. Y kedando den celebracion di awe, no solamente na Colegio EPI, sino tambe na Departamento di Salud Publico, tambe tin celebracion awe. Aunke nan no ta atende pashent malo, toch tin enfermero den servicio. Minister di Salud Publico a bishita su departamento awe y a entrega un regalito na cada un nurse awe riba nan dia y yama nan pabien riba nan dia. Na mes momento, haci un bon uso di bishita pa reflexiona riba e trabou di enfermeronan y nan rol den brinda cuido y informacion necesario den promocion di salud. Departamento di Salud Publico tin diferente nurse den diferente funcion. Mi persona ta traha den departamento di Health Promotion. Anto einan mi ta haci promocion di salud. Mi ta promociona salud, dus mi no ta na e cama ta behandel e pashent, cuida e pashent cu ta malo caba, pero mi ta haci preventivamente. Dus concientisa e comunidad, duna informacion con pa nan mantene nan salud, pa no yega den e estadio di bira malo. Esey ta mi funcion como verpleegkundige den e ramo di Health Promotion. Aki nos tin 20 nurse verdeeld over segun seis diferente seccion di maneho te cu jeugdgezondheidszorg, SPD, hygiënische dienst. Eigenlijk mi tin tur caminda mi tin enfermeronan ta traha. Mi tin un ta traha na e departamento di Health Promotion. Anto eigenlijk si mi ta bon tur enfermeronan di cada un seccion ta traha como un health promoter. Awe nos ta celebra nan dia y nos a dicidi di duna un tiki atencion, un regalo chikito pa mustra nos aprecio tambe. Departamento di Salud Publico tin un rol mas importante den maneho di salud riba nos isla, pero tambe den rol di promocion y prevencion. Mas informacion cu suministra na comunidad, mas consciente nan ta riba con pa biba saludabel, mas enfermedad nos por preveni tambe.